yr adran Unigolion cofrestredig, fe welwch restr o'r holl bersonau cofrestredig sydd â chyflogaeth gyfredol yn eich sefydliad. Byddwch yn gallu gweld eu henwau, teitlau swyddi, rhifau cofrestru, y dyddiadau y cawsant eu cofrestru, a'r dyddiadau y mae disgwyl iddynt adnewyddu eu cofrestriad. Gallwch hefyd weld a oes unrhyw gydymffurfiaeth sy'n weddill mewn perthynas â'u cofrestriad, megis gofynion cymhwyster. Os oes rhywun wedi gadael eich sefydliad, mae angen i chi ddweud wrthym. Cliciwch ar y saeth wrth ymyl eu cofnod a dewiswch Newid. Ar y dudalen nesaf, cliciwch ar y saeth ar y dde a dewiswch Gorffen cyflogaeth i gadarnhau ei bod wedi gadael eich sefydliad. Bydd angen i chi ddweud wrthym y dyddiad y gadawodd yn ogystal â'r rheswm dros adael. Ar ôl ei gadw a'i gyflwyno ar y dudalen nesaf, ni fydd y person hwnnw'n ymddangos yn eich rhestr o bersonau cofrestredig.